قال المؤلف الإمام القطب الشيخ أبو بكر بن سالم في كتابه رسالة مفتاح السرائر وكنز الذخائر نفعنا الله به وبعلومه في الدارين آمين، إلى أن قال رضي الله عنه: واعلم أيها العبد أن التكبر لا يليق بحال لأن أولك عدم وآخرك إلى العدم. Ketahuilah wahai seorang hamba, sesungguhnya sifat sombong itu tidak layak bagi kamu dalam keadaan apapun jua. Disebabkan oleh kerana awalan kamu itu daripada tiada dan penghujung kamu pun juga menuju ketiadaan. Illa anna rabbaka subhanahu wa ta'ala yamudduka biimdadih. Hanya saja Tuhanmu memberikan bantuan dan kemudahan daripadanya. Wa annaka idza raja'ta ila nafsika arafta annaka adamun mahdhun. Dan sesungguhnya kamu bila kembali merujuk bertafakkur tentang dirimu, maka kamu akan menyadari bahwasanya kamu adalah tiada. Wa irja'ta ila rabbika arafta annaka mawjudun. Tetapi kalau kamu kembali merujuk kepada Tuhanmu, maka kamu akan menyadari bahwasanya kamu itu ada, biwujudihi, dengan diadakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Wa ma fil wujudi illa al mawjud subhanahu. Tidak ada sesuatu yang eksis, yang ada, melainkan diadakan oleh yang maha ada, yaitu Allah Subhanahu wa ta'ala. Wa idza arafta dhalika wa tahaqqaqtahu istahqarta nafsaka. Kalau kamu menyadari perkara yang sedemikian dan meyakininya, maka kamu akan melihat rendah pada dirimu sendiri dan tidak sombong. Wa tahaqqaqta faqraka ila rabbika fi kulli waqtin. Dan menjadi realiti bagimu keperluanmu kepada Tuhanmu setiap saat. Fa inda dhalika taltaji'u ilaihi daruratan bighairi takallufin. Dengan demikian kamu sentiasa akan kembali dan bersandar kepada Tuhanmu daruratan, yakni tak ada pilihan, bighairi takallufin, tanpa ada paksaan, wala tasabbubin, ataupun kerana sebab. Fata'rifuhu fi ni'mati wa fi syiddah. Kamu akan mengenali Allah dalam keadaan kamu senang dan dalam keadaan kamu susah. Wa man arafa nafsahu fi syiddati lam yabqa illa fi ni'mah. Siapa orang yang mengenali Tuhannya saat ia berada dalam keadaan susah, maka tiada tersisa baginya melainkan ia berada dalam keadaan nikmah karena mengenali Tuhan. Wa man arafahu faqad intaha ila dhalika. Barang siapa yang mengenali Tuhannya, maka kepadanya segala penghujung. Kalimat ini adalah mempunyai makna yang begitu dalam daripada kata-kata seorang arif yang ilmunya pun juga mendalam, sehingga kata-katanya pun, ungkapannya pun juga mempunyai makna yang dalam. Orang itu kalau ingin mengetahui sejauh mana alimnya orang itu melalui apa yang disampaikan, apa yang ditulis. Fahimtum? Walihada qala Sayyidina Ali mengatakan, jauharu ilmi law abuhu bihi laqila li anta mimman ya'budul wathana. Wala istahalla rijalun muslimuna dami yarawna akbaha ma fa'alu hasana. Ilmu saya ini kalau saya sampaikan, orang akan anggap saya ini penyembah berhala. Ya, ini karena berharganya ilmu, sehingga tak semua orang boleh paham. Oleh hada, orang itu bila menyampaikan ilmu, kena berpadan dengan orang yang belajar ilmu. Jangan berbicara ilmu nahu kepada orang awam. Pening orang awam. Nak bicara tentang ilmu mustalahul hadis
kepada masyarakat umum, pohon pening orang. Walaupun ilmu itu betul. Wal insanu aduun lima jahilu. Manusia ini akan menjadi musuh kepada sesuatu yang dia tak tahu. Olehada qala Sayyidina Ali bin Abi Thalib karramallahu wajhah, hadithun nasa bima ya'rifun hal turiduna an yukadzdzaba Allahu wa rasuluh. Ajaklah orang itu berbicara mengikut kapasiti pemahaman mereka. Adakah kamu mahu Allah dan Rasulnya itu didustakan? Oleh hal Sayyidina Abu Hurairah mengatakan, saya dapat ilmu dua daripada Rasulullah. Yang satu saya sampaikan, yang satu saya simpan. Kalau yang satu lagi saya sampaikan, orang akan bunuh saya, katanya. Karena berharganya itu ilmu sehingga tak semua orang boleh memahami dan menerimanya. Oleh hal kita belajar dalam hal ini, bila menyampaikan ilmu kepada orang lain, mesti kita pastikan kapasiti orang yang nak belajar tu sejauh mana dia boleh terima. Faham dong? Lebih-lebih lagi kalau ilmu disampaikan melalui live streaming macam ni. So kita nak cakap dengan semua orang boleh tengok. Pastikan yang hadir ini semua kalau disampaikan semua boleh paham. Kalau tidak, kalau hal-hal yang sifatnya itu khusus, jangan sampai orang awam terfitnah dengan penyampaian itu sehingga tak boleh paham. Gal ketahuilah wahai seorang hamba, sesungguhnya sifat-sifat sombong itu tidak layak bagimu. Apa itu sifat sombong? Baginda Rasulullah bersabda, al-kibru batrul haq wa ghamtun nas. Sombong itu menolak kebenaran dan merendahkan orang lain. Definisi ini disampaikan oleh Nabi ketika memberikan penjelasan arti sombong, yaitu orang yang menolak kebenaran karena ingin membela pendapatnya sendiri, sehingga pendapat orang lain walaupun benar ditolak, nasihat orang lain walaupun benar ditolak, dan merendahkan orang lain. Orang tidak akan merendahkan orang lain kecuali bila melihat dirinya lebih baik daripada orang lain. Faham dong? Melihat muskilah yang ada pada manusia sekarang, muskilah ana. Muskilahnya apa? Ana. Apa itu ana? Saya, tapi dengan nada ego, aku. Sehingga kalau dirinya itu ditegur, dia tak boleh terima. Kalau dirinya mendapat nasihat, merasa dirinya lebih baik menasihati. Kalaupun terima nasihat dengan berat hati, ada bazratul kibri, ada benih-benihnya sombong. Bila berat menerima kebenaran. Faham dong? Ada orang itu menolak kebenaran, sombong. Ada orang berat menerima kebenaran, ada benih sombong. Tapi kalau dia tidak sombong, ketika ditegur dia terima, alhamdulillah, jazakallah khair. Sebaik-baik orang, sebaik teman adalah yang mendedahkan kita punya kesilapan untuk diperbaiki. Faham dong? Wa'lam anal abdu wa ayyuhal abdu annal takabbura لا يليق بحال بك بحال. ولهذا في الحديث قال barang siapa yang dia memiliki sifat sombong, al-kibriya uridai, kesombongan atau kegagahan itu adalah pakaian aku, kata Allah Subhanahu wa taala. Barang siapa yang bersifat sombong, dia telah merampas pakaian itu daripada aku. Yang merampas pakaian daripada aku akan binasakan sehancur-hancurnya. Diambil daripada sifat Allah al-mutakabbir. Walaupun tidak dikatakan Allah itu sombong, tak boleh mengatakan begitu. Maknanya menunjukkan keagungannya Allah Subhanahu wa taala. Orang yang sombong itu sombong dengan apanya? Yang sombong dengan ilmu, dia dulunya tak berilmu. Yang sombong dengan harta, dia dulunya tak berharta. Yang sombong dengan jawatan, dulunya tak ada jawatan. Dulu pun tak ada pun. Macam mana boleh sombong dengan apa yang sesuatu yang ada yang bukan dia punya, tapi dia diberi. Tapi kalau Allah, ilmunya kekal abadi, keagungannya kekal,
tidak ada yang mengawali Allah dalam apapun jua. Kesempurnaan hanya miliknya Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi segala keagungan hanya ada pada Allah. Selain daripada Allah tak ada punya keagungan. Sehingga yang berhak untuk memiliki sifat agung dan gagah itu adalah Allah. Selainnya tak boleh. Oleh sebab itu dikatakan al-kibriya'u ridai. Sifat kegagahan itu adalah pakaian aku. Siapa yang mengambilnya, faman naza'ani fi, siapa yang merampasnya daripada aku, yakni orang yang jadi sifat sombong, aku akan binasakan dia sebinasa-binasanya. Oleh hadza di dalam hadis dinyatakan orang sombong nanti di hari kiamat akan dibangkitkan macam dzarrah, macam semut dipijak-pijak nanti. Karena dilihat di dunia dia nak tunjuk hebat, di akhirat dilihatkan kecil macam itu. Karena sifat sombong. La yadkhul al-jannata man kana fi qalbihi mithqalat habbat khardal min kibrin. Tak akan masuk syurga orang yang di dalam hatinya ada sifat sombong. Faham dong? Dan yang paling berbahaya kalau orang sombong dengan ilmunya. Orang yang takabur dengan kedudukan makamnya dalam ilmunya, yakni orang dihormati, kemudian sombong. Dalam satu peristiwa ada satu orang yang sombong, lalu dia dikawal dengan beberapa pengawal. Lalu di sebuah lorong, pengawal-pengawalnya begitu tolak tepi, begitu tepi. Semua orang suruh pergi tepi. Sehingga ada seorang tua di jalan pakai tongkat macam tu. Orang tua itu pun kena tolak pergi tepi. Orang tua itu beritahu, jalan luas lah, boleh orang lalu ke sini ramai. Katanya kamu tak tahu siapa yang nak lalu ke? Kalau siapa yang akan lalu? Katanya beritahu yang lalu adalah raja. Ya khair, saya sudah tahu persis siapa orang yang akan lalu tu. Raja tu tengah lalu di situ, dia dengar. Orang tua ni dia nak perli aku. Orang tak hormat pada aku. Aku raja kat sini. Siapa aku? Kata raja tu. Kata orang tua itu mengatakan, anta man awwaluka nutfatun qadhira wa akhiruka jifatun madhira wa bainahuma tahmilul adhira. Kamu ini adalah orang yang asal usulnya daripada air mani yang jijik. Penghujung kamu pun juga akan jadi bangkai yang busuk. Di antara asal usul kamu dan penghujung kamu membawa najis. Yang mana ada orang yang tak ada, yang tak punya tiga sifat tu. Asal usul daripada air mani, yang kalau kena kain, kena tangan pun akan dicuci. Penghujung pun akan jadi masuk dalam liang lahat dan akan jadi busuk. Antara dua ini kemana kita dalam perut kita najis. Nak sombong apa? Adakah beza yang raja dengan rakyat biasa? Adakah beza? Tak beza, sama. Asal usulnya sama, penghujungnya sama pun, antara keduanya pun juga sama. Ada tak pergi bilik air? Semua pergi bilik air. Dan dalam hal ini diingatkan supaya kita tidak sombong dengan mengingati asal usul kita dan penghujung kita. Oleh hadza awwaluka adamun, kamu dulu tiada. Penghujungnya pun juga kepada ketiadaan. Yang ada siapa? Hanya Allah Subhanahu wa ta'ala. Yang menyebabkan kita ada Allah. Yang memberikan apa yang kita miliki Allah. Yang beri kita ilmu Allah. Yang beri kita harta Allah. Yang beri kita kereta Allah. Yang beri kita jawatan Allah. Jadi nak sombong apa? Bila-bila masa boleh diambil. Qulillahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha' wa tanzil mulka mimman wa tu'izzu man tasha' wa tudhillu man tasha' biyadikal khair innaka ala kulli syai'in qadir. Faham dong? Ada sifat sombong. Oleh hadza قال apa namanya fil hadis fil athar,
Diartikan apakah sifat tawadhu itu melihat diri paling rendah daripada yang lain. Jadi keluar daripada rumah itu melihat dirinya lebih rendah daripada yang lainnya. Kalau kamu melihat orang lebih tua daripada kamu, lihatlah dia lebih dulu berbuat taat daripada saya. Kalau melihat orang lebih muda daripada kamu, saya lebih dulu melakukan maksiat daripada dia. Kalau melihat kepada orang kafir, kita belum tahu penghujungnya orang itu macam mana. Kalau Sayyidina Abdullah al-Idrus, dia ingin suruh anaknya datang kepada ayahnya ingin berdakwah. Al-Imam Abu Bakar Al-Adani, yang sahib Adan, yang dikuburkan di Adan. Abu Bakar bin Abdullah Al-Idrus. Katanya, Abah, saya nak pergi berdakwah. Kan belum waktunya ya waladi. Belum waktunya. Akhirnya, setelah beberapa lama, ayahnya ingin menguji dia sudah layak untuk menjadi pendakwah atau tidak. Ya waladi, pergi ke luar sana, cari orang yang lebih rendah daripada kamu. Cari orang yang lebih rendah. Pergi ke masjid. Masjid dekat pasar. Maka mesti di situ tempat orang ramai lah. Jadi mudah nak menilai keadaan orang kalau berada di tempat ramai. Time dikumandangkan azan, dia pergi salat. Nampak satu orang tua duduk. Selesai daripada salat, orang tua itu masih duduk di tempat yang sama. Kita, ini tak salat dia. Aku lebih baik daripada dia pasal dia tak salat. Kemudian terfikir, kalau dia ada uzur tak salatnya, mungkin ada sesuatu. Sebentar lagi dia akan salat. Kalau dia salat sama-sama saya lah, sama-sama salat. Dia bukan lebih rendah daripada saya, belum tentu. Last sekali jumpa apa? Jumpa anjing. Khalas, ada kalb, ini anjing ini, khalas, dia najis mughalladah. Ada najis, wah ini lebih hina daripada saya. Subhanallah, tak jumpa mana-mana orang yang lebih hina daripada dia, sehingga pun pergi ke binatang, tak cukup sembarang binatang, tapi anjing. Khalas, kalb, ada ini anjing lebih rendah daripada saya, lebih hina daripada saya. Di perjalanan ingat firman Allah Subhanahu wa taala, kalau binatang di hari kiamat itu akan bertukar jadi debu dan manusia akan berhadapan dengan hisab. Yaqulul kafiru ya laitani kuntu turaba. Dia balik pergi ayahnya, Abah, aku tak jumpa sesiapa yang lebih rendah daripada saya. Kata abahnya, sekarang kau boleh pergi berdakwah. Dihantar pergi ke Eden. Jadi dulu orang itu nak jadi pendakwah itu dites dulu, diuji dulu. Salah satunya adalah supaya kasrun nafs, yakni dihancurkan hawa nafsunya daripada keegoan, daripada kesombongan, sehingga tidak melihat diri lebih baik hatta daripada orang yang disampaikan ilmu kepadanya. Beliau mengatakan, kalau orang cium tangan saya, abahnya, hai Abdullah, kalau orang cium tangan saya, macam kena tampar saya punya muka. Kalau orang cium lutut saya, apa katanya itu? Macam orang meludahi itu, macam itulah. Ya, maksudnya itu, walaupun tangannya dicium orang, tidak melihat dirinya layak dicium. Kalau orang cium tangan saya, macam kena tampar saya punya muka. Kalau boleh jangan cium tangan. Tapi orang nak cium. Bukan keinginannya. Bukan kehendaknya. Bukan merasa layak. Al-mu'amalah semua diukur dengan hati orang. Karena sifat sombong dan sifat tawadhu tak boleh dinilai daripada luarannya, hati. Ya kan, ada kalanya orang saya tawadhu tapi dalam hatinya sombong, sama-sama saja. Paham dong? Ada sifat sombong yang dicela. Nah,
Kalau kamu kembali kepada dirimu, kamu akan menyadari kalau kamu adalah tiada. Naam, kalau kembali kepada diri kita sendiri, siapa saya? Alizul Abidin. Oke, siapa asal usulnya saya? Daripada kecil sebelum, daripada siapa? Daripada orang tua saya. Orang tua daripada siapa? Orang tuanya. Orang tua. Terus sampai ke atas, siapa yang mengadakan? Yang orang pertama, Allah Subhanahu wa taala. Jadi keberadaan kita bukan ada dengan sendirinya, tapi Allah yang mengadakan. Kalau Allah yang mengadakan kita daripada tiada, segala apa yang kita ada pun juga pemberian daripada Allah Subhanahu wa taala. Yang memberi boleh mengambil balik. Kalau orang nak sombong dengan harta, dengan ilmu, yang bagi adalah Allah, bolehkah dia tarik balik? Boleh tarik balik. Oh, itu sombongnya untuk apa orang itu? Faham dong? Kalau kamu menyadari diri kamu itu ada disebabkan oleh karena Allah yang mengadakan, maka kamu akan merendahkan diri kamu sendiri dan tidak sombong. Nah, wa'lam ayyuhal abdu anna man nasiya nafsahu fil wujudi lam yashhad illa al-mawjud subhanahu wa ta'ala id la mawjud fil haqiqa illa Allah wa kullu ma siwahu fahuwa adamun illa bimujidihi. Nah, ketahuilah bahwa seorang hamba, sesungguhnya barang siapa yang lupa akan dirinya pada eksisnya, pada keberadaannya, lam yashhad illa al-mawjud subhanah, dan tidak menyaksikan yang wujud itu hanya Allah Subhanahu wa taala, yakni tak ada maknanya orang yang bersikap demikian. Apa sebabnya? Idla mawjud fil haqiqa illa Allah. Tak ada sesuatu yang wujud ini secara hakikat kecuali Allah. Alam kan ada, planet kan ada, matahari kan ada. Sesuatu yang ada ini ada 4 kategori. Ada 4 kategori. Sesuatu yang ada 4. Ada sesuatu yang ada didahului dengan ketiadaan dan akan berakhir dengan tiada. Ada sesuatu yang berawal daripada ketiadaan, berakhir dengan kekal, ada terus. Ada sesuatu yang tak mempunyai awalan, tapi punya akhiran. Ada satu tak punya awal, tak punya akhir, yaitu Allah Subhanahu wa taala. Bumi ini ada daripada tiada. Bumi dulunya tiada, diadakan. Tapi akhirnya akan berakhir dengan tiada juga. Jadi bumi ini adalah makhluk didahului dengan tiada dan akan berakhir dengan tiada. Ini makhluk yang punya awalan pada adanya dan punya akhiran. Ini awalnya daripada tiada kemudian ada, tapi akan berakhir dengan tiada juga. Ada makhluk yang berawal daripada tiada tapi berakhir dengan ada terus, kekal, yaitu surga dan neraka. Awalnya tiada, lalu diadakan, maka surga dan neraka ada. Sampai bila? Tak ada penghujungnya. Habis sampai dikekalkan dengan kekalnya Allah Subhanahu wa taala. Kalau surga ada penghujungnya, orang tak nikmat, dah risau habis bila habis semacam umur lah. Tapi di surga tak ada penghujung, orang kekal abadi dalam surga. Kemudian ada sesuatu yang berawal daripada yang tidak mempunyai awalan tapi punya akhiran. Sesuatu yang tak punya awalan tapi berakhir dengan tapi mempunyai akhiran. Apa itu? Sesuatu yang tiada lalu diadakan oleh Allah Subhanahu wa taala, yang masa ketiadaannya itu tak mempunyai awalan.
yakni bila sesuatu itu tiada, tak ada orang nak tahu bila sesuatu tiada. Tapi yang penting, pening dan nampak saya dah sebenarnya. Pening saya cakap. Mana dalam ilmu falsafah. Falhasil ada 4 kategori. Yang kekal atau yang sempurna adalah Allah Subhanahu wa taala, tiada yang mengawalinya, tiada yang mengakhirinya. Ini existnya Allah, wujudnya Allah. Segala yang wujud selain daripada Allah, ada yang punya awalan, punya akhiran. Ada punya awalan, tak punya akhiran. Ada tak punya awalan, tapi punya akhiran. Yang sempurna wujudnya adalah Allah Subhanahu wa taala, tak punya awalan, tak punya akhiran. Siapa yang mengadakan Allah? Tiada, dia Tuhan. Tapi selain daripada Allah, alam semesta dulunya tiada, diciptakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Faham dom? Wa alam ayyuhal abdu ma wa min ahli al-haqiqati man faniya bil mawjudi 'anil wujud. Dan di antara orang-orang ahli al-haqiqah adalah orang yang dia yang fana bersama dengan Allah daripada segala sesuatu yang wujud selain daripada Allah. Ya, ini bukankah dalam hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam an ta'budallaha ka'annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Yani kamu menyembah kepada Allah seakan-akan kamu melihat Allah. Ibadah ini terbagi kepada ibadah qalbiyah wa ibadah fa'liyah wa ibadah qauliyah. Ibadah secara hati tafakkur, ibadah secara lisan dan berzikir, ibadah secara perbuatan anggota tubuh badan. Di antara ibadah yang paling penting sekali adalah ibadah tafakkur. Afdhalul ibadah ibadatut tafakkur, kata Sayyidina Ali bin Abi Thalib. Sebaik-baik ibadah ini ibadah tafakkur. Jadi melihat sesuatu tidak melihat pada fisiknya sahaja, tetapi melihat siapa yang menciptakannya. Faham dong? Kenapa kita galakkan kalau melihat keindahan? Subhanallah. Kenapa kita sebut subhanallah ketika melihat keindahan? Ketika turun hujan, Allah mahawalaina wala alaina. Ya kan? Ketika ada dengar musibah banjir atau api, ketika kumandangkan azan, mengingati segala sesuatunya berada dalam genggamannya Allah Subhanahu wa taala. Jadi melihat makhluk, melihat kepada yang menciptakan makhluk tersebut, sehingga tidak lenyap daripada ingatannya akan Allah ketika melihat pada makhluknya Allah. Itu faniya bil mawjud anil wujud. Fana dengan Allah daripada sesuatu yang eksis selain daripada Allah. لأنه كلما رأى شيئا رأى الله سبحانه وتعالى قبله لأنه سبحانه وتعالى كان ولا مكان. Karena seseorang itu bila melihat sesuatu, dia akan melihat Allah Subhanahu wa taala sebelumnya. Apa maksudnya melihat Allah? Yang melihat siapa yang ciptakan saya, nampak ini kamera. Tak mungkin saya akan berfikir kamera ini terus ada dengan sendirinya seperti itu tanpa ada yang letakkan, yang on kan. Saya nampak kamera ini ya, walaupun saya tak nampak siapa yang letak, tapi saya yakin ini kamera tak mungkin ada dengan sendirinya. Dia mesti ada orang yang letak, ada orang pasang dekat plug kat situ, dia tekan on, sehingga yang lain boleh nampak. Sama juga orang yang dia ingat selalu kepada Allah, dia melihat sesuatu akan ingat kepada Allah. Faham dong? Oleh hada kata Sayyidina Hasan al-Basri, katanya, anfasuka thalath. Nafas kamu itu ada 3. Nafas yang kamu sudah bernafas, kamu tak akan kembali lagi. Kalau nafas yang kamu sedang bernafas, gunakan sebaik-baiknya. Nafas yang kamu belum bernafas, yang akan datang, kamu tak tahu akan bernafas atau tidak. Ya, ini hitungan ingatannya kepada Allah melalui pernafasan. Bila kita nak kira kita punya pernafasan? Faham dong? Ada ahli al-ma'rifah punya kedudukan di sisi Allah Subhanahu wa taala. Wa huwa al-an ala ma alaihi kan. Dialah Allah Subhanahu wa taala yang dahulu dan dialah Allah yang sekarang, tak terikat dengan masa. Tak ada perubahan pada Allah Subhanahu wa taala. Kullu yawmin huwa fi sya'an.
وهذا عبد كامل وهو مع ذلك موجود مع الخلق بجسمانيته فان عنهم بخصوصيته فهو غائب حاضر، ودون ذلك أن يرى الكون ويرى الله فيه فيزداد ترقيا، ودون ذلك أن لا يشهد إلا الكون فيبقى معه مدعو بقلة الترقي وقلة الرضا بالقضاء والقدر. ومن لم يرضى بقضاء الله فقد تعرض لمقت الله، نسأل الله السلام من ذلك. اللهم رضنا بقضائك وصبرنا على بلائك وأوزعنا شكر نعمائك وارزقنا برد عفوك وحلاوة مناجاتك. آمين آمين آمين.